Балаҕан ыйыгар Олоҥхо дойдута комплекс ландшафтнай архитектурнай концепциятын күрэҕин кыайыылаахтара биллиэхтэрэ. 16 консорциумтан дьүүллүүр сүбэ уонун талан ылбыта. Бу нэдиэлэҕэ конкурс кыттыылаахтара комплекс тутуллуохтаах сирин көрдүлэр, Саха сирин культуратын, духовнай сыаннастарын, дьиэ-уот тутуутун уратыларын кытта билистилэр. Сиһилии Нюргуяна Егорова кэпсиир. Биһиги өбүгэлэрбит бастаан кэлэн тохтообут уутуйан олохсуйбут ытык сиргэ Сайсаар күөлүн үрдүнэн уонна радиополе таһынан барыта 46 гааттан ордук иэннээх сиргэ Олоҥхо дойдута кииннэниэхтээх. Маныаха бу хабыллыбыт сир үөһэттэн көстүүтэ чороонноох алгысчыкка майгыннаабыт. Бэлиэр алгысчыт бу бырайыак логотибынан бигэргэммит. Эта территория конкретно кадастровый плана межевания киирэн турар, учуоттанан турар. Ити территория былыр-былыргыттан генплаҥҥа даҕаны, урукку да генпланнарга, бу кэнники генпланнарга барытыгар ити резервный территория курдук үчүгэй баатыр харыстана кэллэ дии. Ол иһин бүгүн үчүгэй бэлэм территория турар. Конкурс балаһыанньатын быһыытынан консорциумҥа Англия, Америка, Германия, Россия, онтон да атын дойду бастыҥ архитектордарын кытта Саха сириттэн бэйэбит дьоммут эмиэ үлэлэһиэхтэрэ. Маҥнайгы түһүмэххэ 16 бөлөх кыттыбытыттан дьүүллүүр сүбэ уонун талан ылла. Примерно алтыонча киһи кыттыһар киһи билигин ити семинарга кэллилэр. Дьэ бу семинарга биһиги кэпсиэхтээхпит проекпыт туһунан, идеябыт туһунан туохха наадыйабын, ханнык объектар баар буолуохтаахтарый, туох суолталааҕый, кинилэр биһиттэн элбэҕи ыйыталаһаннар, ол архитектордарга впечатление диэн наада буолла. Ону онтуларын мунньунан образтары, символлары норуот культуратын билэн тиийэн бараннар дьэ дойдуларыгар тиийэннэр проектарын оҥороллор. Өбүгэ саҕаттан ытык айымньынан ааҕыллар сэһэн-сэппэн кэһиилээх үс хаттыктаах олоҥхо дойдутун туойааччылары алаастан алааска сиэтэ сылдьан маанылаах ыалдьыт быһыытынан ыллаталлара. Дьэ бу тиэкискэ суруллар олоҥхоһутунан ылланар дайды материальнай сыаннас культурнай эйгэ быһыытынан хайдах быһыылаах-таһаалаах, дьиэлээх-уоттаах буолуохтааҕый? Маныаха семинар кыттыылаахтарыгар саха норуотун духовнай лидера Мандар Уус төрүт тутууларбытын билиһиннэрдэ. Саха омуга үйэлэр тухары олорон, туттан кэлбит олохторун-дьаһахтарын, дьиэлэрин-уоттарын бу күөнүгэр онно тирэнэн бу бырайыак оҥоһуллар эбит. Хайаан да онно тирэнэн. Биһи итэҕэлбит, биһи культурабыт, биһиги олохпут-дьаһахпыт сайдыытыгар үрдээх улахан төһүү күүс буолар тутуу бу саҕаланар. Түргэнник үлэлэннэр ханнык, үлэтэ саҕаланар ханнык диэн мин туох да үрдээҕин баҕарабын. Уон бөлөххө мустубут архитектордар өйдөрүн-санааларын, сатабылларын түмэн, саха норуота ыраастанар, бигэ туруктанар, итэҕэл күүһүгэр сүгүрүйэр дойдутун тутан таһаарыахтаахтар. Когда вы радуетесь тому, что поехали ведущие европейские архитекторы, это, в принципе, это, с одной стороны, хорошо, высокие технологии, инвестиции, но, с другой стороны, может получиться так, что Якутск превратится, ну, в Астану, превратится в Лондон, ну, я говорю, там еще какой-то, ну, новые кварталы, да, сети, там, это, в Париже и так далее, и так далее. Понимаете? Вот, вот это есть такая, как говорится, ошибка, которую мы уже, как говорится, переболели, но исправить уже невозможно. Тем более, это очень маленький город и так далее. Поэтому с самого начала, чисто мое мнение, это надо создавать принципиально такую новую вещь, которой никогда не было. Икки күн устата конкурс кыттыылаахтара комплекс тутуллуохтаах сирин-уотун көрдүлэр, ирбэт тоҥ условиятыгар тутууну, уу, уот ситимин тардыыны, Олоҥхо театрын технологиятын, механизмнарын ирэ-хоро кэпсэттилэр. Аны мантан салгыы бырайыак толкуйугар киириэхтэрэ. Үлэлэри атырдьах ыйын бүтүүтэ дьүүллүүр сүбэ көрүүтүгэр туттарыахтара. Жюри үс бырайыагы талбытын кэнниттэн өссө коммерческай этиини кэтэһэбит бу үс финалистан. Ол ким этиитэ үчүгэйиттэн көрөн, табыгастааҕыттан көрөн кыайыылааҕы быһаарар. Ол кыайыылаах проегынан Олоҥхо дойдутун сирэ-уота былаана, концепцията, концепцията онон барыахтаах буолар. Уон идея түмүллүбүт үлэлэрин Саха театрыгар дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруоруохтара. Нэһилиэнньэ этиитэ, баҕа санаата эмиэ учуоттаныы. Конкурс түмүгүнэн эдэриттэн эмэнигэр тиийэ киинэлэр Олоҥхо дойдутун ландшафтнай архитектурнай көстүүтүн аны күһүн көрүөхпүт. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха сирэ, күнтэн күн.